Коронавирусы низы рӕстӕг рынчынтимӕ цы терапевттӕ куыстой, уыдон фӕстӕмӕ сӕ куысты бынӕттӕм рацыдысты. Дохтыртӕ цалдӕр мӕйы дзӕбӕх кодтой уӕззау рынчынты, архайдтой, цӕмӕй адӕмыл низ ма фӕтых уа, ууыл. Цардысты санаториты ӕмӕ цасдӕр рӕстӕг нӕ федтой сӕ бинонты. Цавӕр ногдзинӕдтӕ базыдтой, стӕй сӕ куыст куыд цыдис, уый тыххӕй уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Хутиты Зӕлинӕ ӕмӕ Битарты Анжела каст фесты Цӕгат Ирыстоны медицинон институт. Сты терапевттӕ, кусынц Октябрьскӕйы хъӕуы бынӕттон поликлиникӕйы. Ӕрӕджы ма хъуыды дӕр нӕ акодтаиккой, уӕззау рынчынты дзӕбӕх кӕнын кӕй райдайдзысты, ууыл. Уӕлдайдӕр та коронавирусӕй рынчын чи у, уыдоны. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй сын кӕд фыццаг рӕстӕг зын уыдис, уӕддӕр хъуыды кодтой адӕмы ӕнӕниздзинадыл. Повседневной жизни. Мӕнӕн мӕ куыст цӕхгӕрмӕ фӕивта, раст зӕгъгӕ, хъуыды дӕр нӕ акодтаин, ахӕм рынчынтимӕ кӕй кусдзынӕн, ууыл. Коронавирусӕй рынчын чи уыд, уыдон бирӕ уыдысты. Боны-иу нӕм куы фондз, куы дӕс адӕймаджы бахауд. Нӕ бон цы уыд, уымӕй ххуыс кодтам. Уыдис ныл сӕрмагонд дзаумӕттӕ, алчи дӕр дардта ӕрмкъухтӕ ӕмӕ маскӕтӕ. Ӕрмӕст Зӕлинӕйӕн нӕ аивта йӕ куысты фӕткӕвӕрд, фӕлӕ ма бирӕ ӕндӕр дохтыртӕн дӕр. Стырзӕрдӕ чи нӕу ӕмӕ йӕ ныфс чи бахаста ацы ахсджиаг хъуыддагмӕ, Уыдон иууылдӕр ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ базонгӕ сты медицинӕйы ног къабазимӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы дохтырты цард бынтондӕр фӕивта. Работа изменилась Ӕз уымӕй размӕ коронавирусӕй рынчын чи уыд, уыдонимӕ никуы куыстон, фӕлӕ нын уӕззау рынчынтӕм фӕкӕсын куы бахӕс кодтой, уӕд ӕнӕдызӕрдыгӕй ацыдтӕн. Рынчынтӕн тынг зын уыдис ацы низимӕ тох кӕнын, фӕлӕ архайдтам, цӕмӕй сын фенцондӕр уа. Цӕгат Ирыстоны рынчындоны коронавирусы низы ныхмӕ цы дохтыртӕ куыстой, уыдоны нымӕц гыццыл нӕу. Сӕ фылдӕр цардысты санаториты, бинонтӕй дард, фӕлӕ сын сӕйрагдӕр уыд адӕмы ӕнӕниздзинад. Самое главное в жизни – это здоровье. Ныртӕккӕ адӕм, хъыгагӕн, не мбарынц, ӕнӕниздзинад сӕйрагдӕр кӕй у, уый. Коронавирусы низ ничи ӕрхъуыды кодта, мӕнг низ дӕр нӕу. Хъӕуы ӕрмӕстдӕр бахъуаджы рӕстӕг дохтыртӕм фӕдзурын. Хутиты Зӕлинӕ ӕмӕ Битарты Анжела райстой бирӕ ногдзинӕдтӕ, базонгӕ сты уӕззау рынчынты низты сусӕгдзинӕдтимӕ. Кӕд раздӕр терапевттӕ уыдысты, уӕд ныр сӕ дӕсныйады къабӕзтӕ фӕфылдӕр сты. Поликлиникӕйы уӕлдай ма сӕхи бафӕлвӕрдтой стационарты дӕр. Сты дӕнцӕгӕн хӕссинаг, медицинӕйы нырма фыццаг къахдзӕфтӕ чи кӕны, уыдонӕн. Къутӕрты Айдӕ Кокойты Владимир, Ирыстоны хабӕрттӕ.